kha got jeh a chu kan dop doh u hin, kan ha houpi man pouvin. Khangdong ho mong mong ha dei dan u hin a thil a te hin. Ichan gei a ipi ti kigot uva ipi ti u ham ihet na diuva. Janhi a gollhang kichopsah pau chu. Tunin counseling a kakou u ahin. Jingkah upa mi thum ahungin ana houlimpi uvin, nache mong mong lou ding ahi ti jeh a chu counseling a hung talou. Tuhin ana in akipeh peh kit tai tin. Ajeh chu Satan in mihing hi sagi pon in sagi in kipui a attack abol thei ti ihet diu. Koitabang anat het kit ama le ikipal lou diu. Pathen adalhah le asanga khoh cheh ana ding ti jong chu ihet diu. Chang chu kahin sei hin tin. Hiche hi tuni kihon nikho hin tuchun adamlou serious tah khat thou thei talou khat. Kaga boipiu le kahung gei uvin hijongle Pathen loupina imu uvin kakipah e. Niti bukim lou hon nikho ahin. Naote jong kan velsang lhom jongle hiche Satan natohna amu lou hon jong hin ve uvin lang. Khojah lou hon jong hin ngai uvo. Jesu mina kiman be hiche. Hoilai a cheng thilha kahe nati? Ha? Hoilai a cheng? Ha? Munchima. Munchima. Ata chu ama hi kan taopi uva chu alol. Alol an, ahung uvin hi anu kalol ahung meh go uve ti chu. Kalol ahung meh jiuvin kakeng atuh jiuve tin. Hia chu an taona kan man u le hung van tuh u ahi. Hia chu kan man u ahi. School koma nati hilou jeh chu. Ha? Munchima na um na. Ama hi ina lo gon ham? Ina lo gon ham? Ha? Ahinkho kakila gon u. Iti nala di? Iti nala di? Ai mut ka a. Ina lo ding? Kamih lih diu. Kasat lih diu. Sat lih diu. Ta chu nupi khat kataopi le kajipa sound choina chin ahung lhun lhun in ai mun na thi tai ti chu chu hinkho la u ti chu na. Na man lou va. Ta chu itia tha ding nati ham ama hi? Tunia. Pung ijat le? Pung 7 jan le. Jan pung 7 a, jan pung 7 a tha ding na. Nangho hi, tha ding a la kigot got. Chua ka Pathen in hung vil ni teng hon le ina ti ji uva mo? Ha? Kisel jao. Ha? Ka kisel ji ve. Hallelujah. Ipi tah na kisel uva? Ka kicha lou. Iti ji a ina ti ji uva? Ha? Nang dong ngam ji lou. Iya. Iti ji am, ha ji am? Iya. Adem hon, athilha ho, ho dan a sei uva, athilha ho kichat dan dan ve ta mo. Jan nia tui a te nong ka kisel uve ti. Munchima te nong ka kisel uve ti. Na vet ngam ji lou na. Iya. Na ma he ji ta uva ma hung ding khu. Iya. Ina ti ji uva. Ava ji uva le. Hallelujah. Vantil te toh va de ta. Na ho dinga ha ji na. Tuna ka man u hi nom am lai hi. Chunglang ve ta. Khatvei ga ve ta, ipi na mu am ve ta, ve ta han lang. Jesu min in, oh, hallelujah. Ipi na mu? Ava, ava le, amen. Pakai vantil te am na va ti chu me, nom a chin han nge o. Jesu min in. Hallelujah, Jesu min in, hallelujah. Halo te, halo te. Lhagao min in, halo te. Hallelujah. In the name of Jesus. Halo te na chi. Nom am? Ipi a? Ipi a chi? Asava le lhagao mei kiti na mun, hallelujah. Praise the Lord. Sa chu na. Ka tha pai diu tam. Ha? Itia nan bol pat ta chinu hi. Sot tam. School kai til a. Iti hita school kai til? March lang, April lang a chu. Sa chu na bol pan hita na. Mi ijat na kitho uva mo? Ha? Mi nga kei ho ya ka changa ka bol ji. Mi nga na hi uva cheng chu na changa na bol ji na. Tujan in na tha got u ta chu na. Ta i nom na sa. Na bol min ko ta. Na nga min kikou ta ta. Ata ho jan kou ta. Kou a bon uvin. Kou ta, kou ta, na panpi ding kikou ta. Kou ta, kou ta, kou ta. Hung hat chu. Jesu min in. Kou ta, kou ta, kou ta, na bol min hung ta ba. Na bol min hung ta ba. Hallelujah. Hung ta ba. Na boncha min hung ta ba le. Hung kikhol tu ja ta. Nahung so ta bam? Hung so ta. Le Jesu min in hal taute. Abon uvin hal taute. Jesu min in, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hal taute Jesu minin. Kam la bon uvin hal tauvin. Amit jong sucho gam taute Jesu minin. Amit sucho, alol jong atong gam taute. Jesu minin. Alol jong atong gam taute. Nom am? Nom a? Na bol jo sa diu ham? Iti di ta. Ti khan ta. Na nga diu na. Tabia. Nan sukha kit le baisa nei tau chu chi. Pathen koma ka kithum na lam ba. Pathen in nangni toh chun na kichu roi e ti tuni nikho. Oh, hallelujah. Pathen thuphon ahung proof ta. Tuni nikho a keini toh na kichu diu ahi ti Pathen in. Satan chin pi do chu. Hallelujah, kichu te le. Hiche hin khoi vannoi leiset sanga mantam joi. Jesu minin kon kachu ve. Hallelujah. Kio thanei nam poi. Lhagao na Jesu minin kan hal tauve le. Hung tavang kou thei thei kikou le. Koi ha jo bom be taute Jesu mina kon kan tham diu. Nom am le. Koi chan diu ta? Koi chan diu ta sei ta tun. Ha? Koi chan diu tam sei do. Hin sei do. Koi chan diu ta? Ha? Sei ta. Kisei ta gangchal. Jesu min koi chan diu tam? Jesu min sei ta. Keiho, hallelujah. Jesu min a keiho kachan diu tam? I Pathen uvin aloupina dinga Satan ho chate khu nan pe do. Oh, hallelujah. Na thi do. Na dalha diu tam? Nom am, kahal nalai diu ham? Kahal nalai diu ham? Halbe ding. Halbe nalai ding. Na dalha mong mong diu ta na. Hoilai na pot di? Hoilai na pot di? Ha, kithol mang jal in nang la hung pot. Kithol mang jal ta. Ha, thang tom dan dan chu. Kino ta, kino ta, kino ta. Kithol su ta. Kithol su ta. Nang hung kithol su ta. Kithol ngap cha lo cha, cha la. Hahsa val ta. Lhagao meikong chu ilanga ti chi ngam diu. Jesu minin, hallelujah. Amin ipi ham kom anpui ho hoiam va? Anpui nam va mo? Talang pia chu na din ham kate o. Langa, langa, langa. Na ipi ham o? Hei, hung houlim ta, hung houlim ta. Nangho lai na dam u le na lhai mang le le uvin. Kipa um in. Ka, amasa chung chu kahung uvin. Keiho jong chu hilai muna evangelist nu ahin, chule evangelist pa ahin. Akona chu damna kana mu ahin. Hichea kona chu keiho jong kei jong hi in langa boina kanei jeh chun, hichea kam nom mama in, kachanu chu damtah a chu kampi nom in. Kei kapot doh le aboi, khat a chu kachanu le anu hi kadalha a, counseling a nahung jao ding u, aman phante ti tah a chu, nahung potdoh lou ding tia chu kanamsah ahin, kadalha ahin. Khulanga nao damlou jeh chun, upai umlou phat a chu aman jong counseling a khatvei hung jao a, hichea jong hung doh ahitauvin. Ahung doh hi aphatai ta, ama hi school kai ding hi thanom mong mong ahin. Hichu exam kabol ding hin, exam hi kabol doh teitei ding, kadam ding tai tia ama hi, Tengnoupal a chu school kaina nung che kit ahin. Ahile school a kai hi keiho hi, keini thinglhang lang a kium jeh chun chang tu phat ahin, chang ka Tengnoupal langa anite ho khun ana houpi uvin. Hilanga hin evangelist nu hi taona manpi dingin phone abol uvin, phone abolna hin ani nu hin taona manpi e, tin dongin ne, kihoupi uvin ati phat a chu ama nu hin, ani nu hin adoh ahin na. Adoh ahile, aman aseina uva chun, ipi asei uvem, tu chunga hi alol ameh uva, akeng hi asatpi jiu ahin. Hiche ama school a pat a hi, hiche ahung damdoh a hi, akeng le alol athoh lal a. Hilanga hin pui ding chu, keini jong gangchal a sum le pai kahol lhon a, hia chu jan hia chu kahung lhung ahin. Kahung lhun lhun lhon a hi, ilang mun hi kahin dal pei ahile, evangelist nu hi, ana potdoh phat in chun kalap lhon tapon. Hia chu kei jong phone kabol le, i pick up pi pon, hichu ama hung pui ding chu kahe in na. Hia chu kei jong kabol tapon, ama in a um ho, naote ho khat hin, jing ni tuni nikho le hin pui in ati phat a chu keini chu kahung lhon ahin. Amaho hin aseipen hi ipi ham tile, tu chunga hi Pathen koma kakithum u ahin na. Kakithum u ahin, adang koimacha, Tengnoupal lhanga khun, adona vai Tengnoupal lhanga hin Pathen lhacha tamtah aume. Amaho ana kichat lou ham tile, koimacha Tengnoupal lhanga kakichat umpoi tiuvin. Hia chu, hitia asei phat na chu, ale, hilanga hi phone hung kibol a langa hi, evangelist nu amasa ana pui nante ni kom tilou a chu keiman, amani kom na lhun val lama chu ima kalo thei pouve na. Chule anu le apa koma toh ama le imacha kalo thei pouve tiuvin. Hiche kei jong hin, hichu le Tengnoupal nam lou ding tahi. Phatah a hin pui ding chu line go ju le tui lit jeh a chu na. In le ngai kapui lah a keima koma kaumsah a. Hita school kakaisah lou hitan. Hiche kah chu tui akim tai ti phat uva ken jong jana chu kahin pui ahin. Hia chu anu jong hung tho tapon, anu jong tua hi in muna khu phone a hi avet a lunghel tah um ahin. Hia chu keini kakihou jin, hitin ama apot toh in hin jo tin ahung kile phat tin le, taona chu an man ding tai ti chu kei jong kaseipeh ahin na. Hia chu tuni nikho hi kagel hoisel a hile kei jong kakipah mama in, hiche thil ho jouse Pathen in alampi gonpeh ahin. Hiche hi aboi chat a le, tuni chu kalap lou a hile chun, hin jo asei ma bang uva chun, tuni nilhah pung 7 le katha diu e ti chu hijeng tan. Hia chu, hichu hile chun, in jong upai kinei lou ahin na. Hinla ken kakho uva khun, pate ho khat le ni khun, aseina chun ipi ham nangman, Pathen koma taona, dihtah namanpeh a le dam jing thei ahi. Hilanga chun, tui len a napui thei jeng le tin. Kei vang chun, thilsa sei dinga chu, tui len hen nang len hih jongle, leiya chu keiman kapoh ding le kapoh ding ahi na. Amani kom chu kalhut lou a hile boi ding ahi. Hichu Satan jong hin thilbol theina tamtah anei ahi na. Mihem chu that nge tah le atha thei, amavang Pathen toh akibah louna chu ahinsah thei lou thu chu ahi na. Hia chu asei a le chun abol tei ding katahsan e. Hijeh chun ken jong ama kom, akichat pen evangelist nu le evangelist pa kom kalhut lou a hile kaboi ding ahi ti phat a chu ken jong kahin poh ahi na. Hia tuni khu hin imu soh kei tauvin nang kikhom. Tunia nute pate ho, u le naote ho, pi le pute ho jousen, tuni hitabanga nangho taona jal jong ahin, chule ahung pang ho jouse taona jal jong ahin, hia chu kachan un damna anei hin kakipah in, Pathen kathangvah in ahi. Nalol nam boi tun tham doh ve ta nalol nam. Ha? Na talou, ahung tuang akituh a hung lut nalol. Nakiang jong ve ta. Thilha sagi pon in sagi ahin kipui be ti hi a parents hon ihet u ngai na. Amasa chunga dam vanga chu ama tahsanna kibul lou anu apan jong hichan a chu kipa thu jong asei lou. Hia chu attack a gabol kit uva chu tuni atha got u ahitan. Pathen in ahuhdoh tai eiho jouse jal in. Hallelujah.